Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и волуш цхьа зуда еанера, гӀеллера, мисхлера, лоьхуш: «Я Муса, я РасулаллахӀ, хӀай Дела элча Муса!» Еанера цхьа зуда, ша дукха хир долу къа дина кху дуьнен чохь. Шен Дала гечдийр цхьана. Мусас цуьнга хаьттира: «ХӀун ду хьан къа?» Цо элира: «Ша зина дина, Дала хьарам дина болу некъ зина дина ша, цул тӀаьхьа бер лаьцна ша, и бер дина ша, и бер дина ша, цул тӀаьхьа лиъча Ӏадин бер дина ша. И кхо къа дина ша, я Муса, Дала гечдийр ду шена». Муса йогӀу вара, цу юьхь тӀе а яьлла, цу мохь хьаькхна дӀаяьлла гучура. Шен къоман юкъара дӀагӀо, хьо бахьана Дала, эш къовсам дискан дуьйцура шен къоман. ДӀагӀо шен къоман юкъара, йогӀу вара Муса. И зуда йогӀуш дӀаяхара. Сихонца Жабраил-малик даьхкира Мусан тӀе. Вахьйу: «Я Муса, АллахӀ Дала бехк боккху хьоьга. Дала ахь дукха ца лелий боху шен къинхетам. Шен АллахӀ Дала оцу лаьттахь болу охӀла вовзийта гечдеш верг ву ша. Хьуна хӀара гечдийр ду Дала. Хьуна мичахь яра и къайле, я Муса? АллахӀ гечдеш вуй ца хаьара хьуна?» Бохуш, цунна бехкаш боху Жибрил. «Я Муса, АллахӀ Дала цунна гечдина хьо, цо цкъа а къа ца дискан, Дела цунна тӀевирзина хьо, я Муса, хьан кхайкхича зудчунна. Я Муса, оцу зудчо дина оцу цхьа а хьанал доккха къа деш нах вуй хаьа?» Мусас тамаш бира: «Я Жибрил, я Жибрил, и хӀун къа хир ду? Оцу зудчо динчул доккха къа деш мила хир вара?» Жабраил-малик элира цунга: «Я Муса, лаьгӀман цхьа а зудчо ву-кх. Цхьа шорта лаьгӀа, цхьа тӀе бан хӀеттехьа, и цхьа шорта каьпчиг хили, малхо нагахь хуьлу хили, цхьа шорта лаьгӀман, лаьгӀман шен лаьгӀа хьаьжжина, оцу зудчо дина къино доккха къа ду». Жабраил-малико бохуш: «Амин, Жибрил, Жабраил, шегара ца бохуш. Халикъул кавн, ша дерг кхоьллина волу АллахӀ, амрун даийтина шуна, Жибрил». И ламаз деш болчара, цаьрга вай кхойкху шайн ламазаш де, коьрта Ӏуьллу лелачаьрга, меженаш хьаехачаьрга, вай цаьрга кхойкху дийца хир долу шариӀат тӀехь нисло, хьалха хир долу фарзаш хьалха даха, цул тӀаьхьа суннаташ чу доза, тӀаккха герга ду шуна шу Делах доза. Хьалха бусулба нах, вай АллахӀ Дала зуькар даьчун, вай шуьйрачарахь мел долчун вай долу ца тӀаккха. Хьай бусулба стаг, хьай бусулба нана, хьай йиша, хьай доьзалхо, хьо уллехь воцуш, хьай кхетар уьйр ма ялийта, кхетар ма ялийта, буьйса юкъахь буьйсачохь дац, буьйса юкъахь лаьмнаш юкъе ван бохуш хьо лелам дуьйцур дац, хьайна хьалхара бӀаьргаш хьалхара, цхьа аьлла марз ма де, ткъа цунна марз ма хьо юха тохур дац. ТӀаккха лела ву хьо яра вай, аса Дала вала. ТӀаккха хьан дӀа ма хир дац. Хьо эшнаш хир ву, тӀаккха а хьо Дала хьалха вуьтур вац. Юха а хьоьга Дала хоттур ду. Ахь лар дира хьан жуьйта ялта. Лераме бусулба нах, вай цхьа тамашийна хета баккъал шариӀат хилча, баккъал суннат дӀа а хилча, цхьаболу нах ира баьлла хуьлу, и бакъдерг тӀе ца лаьцна. ВаллахӀи-л-Ӏазим, хӀокху бер хьехамех доккха базар ма ду шуна. ХӀокху хьехам дӀалаьцначунна йоккха декъалалла ма ю. فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ХӀокху хьехамна бух тоьхнарг Дала цуьнан вахар халдийр ма ду, и дика дина хӀумма а ма дац, къематдийнахь Дала Ӏаьржа валла. Лаьцна волчу Дала цо шу шен лаьцна хилар Ӏаза ларгой. رب توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Лаьцна волчу Дала вай ийман чохь долуш ларвай. المرء مع من أحب. Вай къонах шен дукха везачаьрга хир ву къематдийнахь. Вай дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан марха чохь дагур вай. Оцу лаьцна волчу Дала шен къинхетам хьарчабойла вай. Оцу лаьцна волчу Дала вай юкъара зулам дӀадаккхийла вай ийман саххар. كلنا ذوو خطأ وخير الخطائين التوابون. Вай дерриг дийнахь дуьсу къинош деш ду шуна, вай къоне вай тохку вай ца ваьлла ду шуна. Лаьцна волчу Дала вай тоба къобал дойла, оцу лаьцна волчу Дала шен ницкъ болу новкъа вай нисбойла, оцу лаьцна волчу Дала шен ниӀмат йолуш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.